Pamiarsa, kawéntenan gerakan koperasi sané ngajuang ijin usaha anggén ngwangun koperasi simpan pinjam utawi KSP ka Dinas Koperasi, UKM, dan Tenaga Kerja Kabupaten Tabanan kauningin tedun ring warsa 2023. Kantos mangkin wantah wau siki KSP sané ngajuang tur sampun maproses ring notaris. Kepala Dinas Koperasi, UKM, dan Tenaga Kerja Kabupaten Tabanan I Nyoman Putra maosang warsané mangkin wantah wénten asiki gerakan koperasi sané ngajuang ijin pendirian KSP, inggih punika Puri Maju Mandiri. Wilangan inucap kakantenang dahat tedun yéning saihang sareng pangajuan ring sawatara warsa sadurungnyané. Manut dané, panedunan inucap mamargi sangkaning wénten uger-uger anyar sané kamedalang olih Kementerian Koperasi dan UKM, risampun moratorium pendirian KSP nglintangin Kemenkop UKM nomor 8 tahun 2023 kacabut. Munggah ring uger-uger inucap, kaprasaratang ketentuan modal awal ngwangun KSP anyar pinih kidik 500 yuta antuk wilayah keanggotaan dalam daerah kabupaten kota. Wilangan inucap kauningin dahat nincap saking sadurungnyané, sané wantah maprasarat wantah 15 yuta rupiah. Kawedarang taler panincapan prasarat modal awal koperasi KSP wantah pinaka pangupaya saking pemerintah ring sajeroning ngwetuang lembaga keuangan nénten bank sané yukti-yukti madué kualitas ring galah pungkuran. Nénten wantah ngulengang ring wilangannyané kémanten. Paiketan dané nénten ja masalahang wénten panedunan pangajuan gerakan ngwangun KSP. Sané kautamayang wantah koperasi mangdané madué badan hukum tur koperasi inucap madué kualitas, aktif, tur bermanfaat antuk anggota anutin saking marwah koperasi. Dinas Koperasi, UKM, dan Tenaga Kerja Kabupaten Tabanan nguningayang, wénten 576 koperasi kantos tanggal 13 September warsa 2023, saking wilangan inucap 414 berstatus koperasi aktif, raris malih 162 berstatus koperasi tidak aktif. Manik Bisnis Bali nguningayang.